Demokraatit aammaarlutik ilaasortai ikileriaqqipput. Taamaalilluni ukiup uuma ingerlanerinnaani ilaasortat nuimasut pingasut tunuarput. Isumaqarpunga ilisarnarinnariartut isikkoqartut siullermik aallartinnerminninngaanniit. Tamanna pillugu Demokraatit siulittaasuat pulaartigiumaarparput, aammali nunatta ilarujussuani internetsip sukkanerulernera aallakaatitsinitta naalernerani takusaqarfigissavarput. Ataasinngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Saammaateqatigiinnissamut isumalioqatigiissitaq ukiut pingasuuffarlu sulereerluni isumaliutissiissutini Naalakkersuisunut tallimanngormat tunniuppaa. Innersuussutigineqartut pimoorullugu suliarineqartariaqartut isumalioqatigiissitami aallartitsisuusoq Naalakkersuisut siulittaasorisimasaat Aleqa Hammond isumaqarpoq. Demokraatit isumaqartut suliarineqassappata tamanna akileraartartunit akilerneqassanngitsoq. Aningaasat 9,6 million koruunit ukiut pingasut affarlu ingerlanerani atorneqarput. Isumalioqatigiissitap ilaatigut makku suliarineqarnissaat Naalakkersuisunut innersuussutigaat. Oqaluttuarisaaneq aamma saammaateqatigiinneq pillugit ilisimasanik katersivimmik pilersitsisoqassasoq. Saammaateqatigiinnermut aningaasaateqarfeqalernissaa innersuussutigineqarpoq. Aningaasaateqarfiup ilaatigut katsorsaariaatsinik ineriartortitsinissaq tapersersussavaa. Ileqqorissaarnermik siunnersuisoqatigiinnik ilaalu ilanngullugit. Isumalioqatigiissitamik aallartitsisuusoq Naalakkersuisut siulittaasorisimasaat Aleqa Hammond innersuussutinut iluarisimaarinnippoq. Isumaqarpunga tunniussai inuiaqatigiit pingaartorsiutissarisorujussuugivut. Inuiaat naalagaaffinngoriartorumalluta immitsinnut piumaffiginninnerput aammalu immitsinnut siunissami pingaartilluta immitsinnut inuiaqatigiit kalaaliussuseq qitiutillugu ingerlariaqqinnissatsinnut avaqqunneqarsinnaanngillat nassuteqaatit. Isumalioqatigiissitap suliarinera 9,6 million koruunit inuiaqatigiinnit atorneqarput. Isumaqarpunga inuiaqatigiissuteq pineqartillugu aammalu oqaluuserisat angisuut pineqartillugit inuiaqatigiit tamanna sipaarfigisinnaanngilarput. Inuiaat pisariaqartikkatsigu siunnerfeqatigiinneq, inuiaat pisariaqartikkatsigu pingaartitavut alloriaqqinnissatsinni ilusilersorneqarlutillu oqaasertalersorneqarnissaat. Tamakku pingaartitat inuiaqatigiinni aningaasaannanngorlugit nalilersuutigineqarsinnaanngitsut. Innersuussutigineqartut piviusunngortinneqassappata tamanna inuiaqatigiinnut qanoq akeqassanersoq oqaatigineqarsinnaanngilaq. Taamaakkaluartoq tamanna inuiaqatigiinnut akisussasoq qularutissaanngilaq. Demokraatit isumaqarput innersuussutigineqartut malinneqassappata tamanna inuiaqatigiinniit akilerneqassanngitsut. Demokraatininngaanniit isumaqanngilagut aningaasalersorneqaqqissasoq, aningaasat naammattut atorneqareerput, aningaasat meeqqat atuarfiini atorsinnaagaluartut, meeqqeriveqarfiini atorsinnaagaluartut, saammaasseqatigiinnissamut massakkut atorneqarput, taanna ajuusaarnartorujussuuvoq. Taamaammat naammassineqassappata aamma nammineq kajumissutsimik tunngavilimmik naammassineqartariaqarput. Aleqa Hammondili isumaqarpoq siunnersuutigineqartut malinneqartariaqartut. Tamanna suliakkiutigineqarsimasoq inassuteqaatai inuiaqatigiit ukiuni amerlasoorpassuarni alloriaqqiffissatsinni qitiulluinnarlutik qulequtaajumaarput. Saammaateqatigiinnissamut isumalioqatigiissitap innersuussutai Naalakkersuisuniit malinneqassanersut Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen aperaarput imalu akivoq. Massakkut tallimanngormat aatsaat tunniunneqarpoq. Taava misissuataalaariarlutigit Naalakkersuisuni taava nalilersuiumaarpugut tassanngaanniit. Naatsorsuutigiviuk arlaat malissallugu? Oqaqqissuunga. Naalakkersuisut misissuilaarlutik taava nalilersuineq ingerlanneqassooq. Taamaattorli oqarsinnaavunga aamma innuttaasut arlallit oqariartuutaat tassaniipput. Taamaammat soqutiginaateqassooq misissorluariarlutik taava qanoq ittut ilai piviusunngortinneqarsinnaassanersut. Illit nammineq suut soqutiginartippigit? Uanga massakkorpiaq nammineq inuttut qanoq suna soqutiginarlugu taanna oqaatiginianngilara, uani pitsaanerutippara Naalakkersuisut oqariartuuteqartussallugit aamma qanoq ittut suliaq ingerlatissinnaassaneraat. Qaqugummita aalajangiivigineqassava? Tassa Naalakkersuisut misissulaaqqaassavaat, suliassat assigiinngitsut qulaajaqqaassavaat. Nalinginnaasuuvoq tamakku isumaliutissiissut assigiinngitsut Naalakkersuisunut apuunneqaraangat taava naliliiffigineqartarput aamma misissorneqartarlutillu. Taava oqaatigisinnaanngilat qaqugu isummertoqarumaarnersoq? Tassa oqaatigisinnaanngilara, Naalakkersuisut periarfissaqassapput ilaa suliassamik sukumiisumik misissuissallugu. Arnaq angutinik pingasunik savimmik kapisisimasutut paasineqarluni politiinit tigumigallarneqarpoq. Nuummi imerniartarfiup Christinamut silataani saassussisoqarnerani arnap angutit pingasut savimmik kapivai. Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi arnaq 20-t sinnerlugit ukiulik inatsit tunngaviusoq naapertorlugu sapaammi unnukkut decembarip qulingani matoqqasumi killisiorneqareerluni paasisatut decembarip 22-ata tungaanut tigumigallagassanngortinneqarpoq. Qaqortumi qaammatip ataatsip matuma siornali ujaarineqalersoq periarfeerutivillunilu tammaaneqartoq kuirunnaq sanimuinnaq pillugu paasissutissaasinnaasunit suli nutaarsiassaqanngilaq. Qaqortumi politiit suliaq pillugu ingerlariaqqinnaveeqapput. Kuirunnaq sanimuinnaq novembarip 12-aani imerniartarfimmi Rock Housemi kingullermik takuneqarsimasoq tammaaneqalermalli ujaasinersuaqaraluarpoq. Ilaatigut Issittumi sakkutooqarfik politiinit suleqatigineqarluni ujaasisoqaraluarpoq. Qiumissutsiminnillu ujaasisut Qaqortup illoqarfiani ujaaseqattaarput. Sapaatip akunnerata naanerani aamma illoqarfimmi ujaasigaluarlutik kinguneqanngitsumik. Ujaasineq ingerlateqqinneqassanersoq politiit nalilersussagaat Qaqortup politeeqarfianiit ullumi oqaatigineqarpoq. Demokraatiniit ilaasortaajunnaartut arfininngormat ilaqqipput. Tilly Martinussen tamatumuuna ilaasortaajunnaarmat ukioq manna partiimiit ilaasortaajunnaartut pingajoraat. Partiip piuneraniit ullumikkumut qanoq ineriartorsimanera politikkikkut pisunik malinnaasoq peqatigalugu utersaarfigilaariartigit. Demokraatit Sermersuup kitaani immikkoortortaqarfiani arfininngormat ataatsimeersuarneranni ilaasortaajunnaartut ilaqqipput. Tamatumuuna Tilly Martinussen partiimit anivoq. Jeg kan simpelthen ikke længere støtte den måde, som partiet kører på, eller Partiip imaluunniit politikkikkut ingerlanneqarnera tapersersorsinnaanngilluinnarpara, ullormiit ullormut allannguarpoq. Demokraatit politikkikkut sulissutiginiartagaannik ingerlatsisoqanngilaq uanga tapersersorsinnaasannik. Tunuannaat soorunalimi eqqarsarnartoqarpa. Ukioq manna partiimit ilaasortaajunnaaqqaartuni siulliuvoq Michael Rosing suleqatigiinnermik ajornartorsiuteqarneq pissutaatillugu apriili naajartulersoq ilaasortaajunnaartoq. Aamma Michael Rosing Inatsisartuniittoq marlunnik atuuffeqarnermut tunngatillugu isornartoqartitsinerata kingorna Inatsisartuni oqaaseqartartuuffeerutsinneqarpoq. Kommunimut qinersinerup kingorna Poul Hansen ukiut 12 ilaasortaareerluni ilaasortaajunnaarpoq. Tamakkiisumik siulersuisuni Demokraatit ilaasortaasut Kommuneqarfik Sermersuumi qineqqusaarnermi Inatsisartuni ilaasortaajutigalutik aamma kommunip qineqqusaarnerat tassani akerleralugu tassa tunuarpunga. Politikkikkulli naliliisartup alla aamma maluginiarpaa. Ukiut ingerlaneranni ajoraluartumik immaqa oqartariaqarpunga tassani ersileriartorsimavoq imaat uani inuup imminerluni piginnaassusaanut upperinnissinnaassuseqarneq taanna milliartortutut isikkoqarama. Aammali ilanngaasivimmik eqqartuinermi Demokraatit politikkikkut tapersiinerat partiip anguniagaanut naapertuutinngitsoq Steen Lundip assersuusiaraa. Tilly Martinussen eqqaasaat uani qanormaanna ilanngaasisarnermut tunngatillugu ila inuit tassani nammineersinnaassusaannik illersuineq takorloorluaqqittariaqarpaa, misissorluaqqittariaqarpaa taanna liberalit eqqarsartarnerat sorpiammiinersoq. Demokraatillu partiinut allanut sanilliullugu allaanerussutaasa annikilliartornerat maluginiarpaa. Isumaqarpunga ilisarnarinnariartut isikkoqartut siullermik aallartinnerminninngaanniit, taamaattumik taanna arlaatigut qulaajaqqissaarnissaa pisariaqarpoq, uani partiimi ilaasortatoqqat arlaatigut katattuunnginnissaat pillugu. Demokraatini siulittaasoq Randi Vestergaard Evaldsen tamassa. Qujan. Partiissi immikkoortortaqarfia annersaa tassa kitaatungaani sapaatip akunnerata naanerani nikippoq, ilaasortaat nikipput. Demokraatit partiittut ajornartorsiutaaneranut tamanna erserpaa? Oqarusunngilanga partiit ajornartorsiuteqarluta. Aatsaavissuaq immikkoortortaqarfiup sinerissami taama amerlatigipput, aatsaavissuarlu aamma taama ilaasortaatitaqartigaluta. Taamaammat Uku aamma tunuartut eqqarsaatigalugit. Uku tunuartut eqqarsaatigalugit tassa allanngoriartornermi tamakku aamma ilaasarput. Taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq Demokraatiugaanni imaluunniit partiit allaagaanni. Aap, ajuusaarnarpoq kisianni oqaatigineqartariaqarpoq aamma suli amerliartoratta, sulilu alliartoratta. Aammalu Inatsisartuni qinersinissamut piareersaleruttorluta massakkut. Kisianni una immikkoortortaqarfiit pingaarnersaraat taanna. Taanna ajornartorsiutaaneranut ersersertitsinngila? Immikkoortortaqarfigut tamarmik pingaaruteqarput. Ataaseq pingaarnerpaanngilaq, tamarmik pingaaruteqarput. Peqqinnartuuvoq aamma siulersuisut taarsereernissaat. Massakkut nutaanik siulersuisortaarpugut, nutaat nukissaqarluartut aammalu siumut siunissami ungasissumi isigisut siulersuisunut inissipput. Taanna nuannertorujussuuvoq aammalu suleqatigilluarnissaat qilanaarisorujussuuarput. Demokraatit qangatut ikkunnaarsimasut tassalu allaanerusumik politikkeqalersimasut Tilly Martinussen peqqaavaa taavalu politikkikkut malinnaasut aamma eqqaavaa. Taamaappa? Tassa siullermik immaqa naammagittaalliungaatsiartorujussuusarnikuuvoq partiitut. Kisianni massakkut politikki, realpolitik ingerlatilernikuuarput, tassa taanna allaanerussutigivaa immaqa. Taassuma saniatigut aamma nuna tamakkerlugu massakkut sulilernikuuvugut, taanna aamma allaanerujussuusoq nalunngilarput. Kisianni tassa nunarput sullikkatsigu nunarput tamaat isigisariaqarparput. Taanna allaanerussutigivaa annerpaamik. Demokraatit naleqartitat tassa inuup nammineersinnaanerani illersuineq tassa naleqartitarivarsi. Taava tammariartortoq soorlu uani ilanngaassiviup akuersaarneranut tunngavilersuutigineqartoq. Naleqartitassi qanoq maanna attatigivisigit? Naleqartitagut allanngornikuunngillat, aamma allanngornavianngillat. Upperisarivarput inuup imminut akisussaaffiginera aammalu upperisaralugu taanna. Ilanngaassivimut tunngatillugu massakkut ingerlariuseqartoqassaaq, inuit namminneq akiliisinnaasut akiliisassapput, kisianni aamma qiviartariaqarparput. Sooruna nunarput 1 milliard tungaanut inoqartoq akiitsulinnik. Taanna qiviarneqartariaqarpoq, taamaammat aamma akuersaarsimavarput tunngaviatigut ilanngaassiviup isumaa. Kisianni inuit namminneq akiliisinnaasut nammineertuassapput. Kisianni isiginngitsuusaaraanni 1 milliardinik taarsigassaqartoqartoq politikkikkut sumiginnaaneruvoq. Taamaammat iliuuseqartariaqarpugut uku aningaasat allanut atorneqarsinnaapput meeqqanut sumiginnakkanut, atuarfeqarfinnut aammalu meeqqerivinnut. Taamaammat iliuuseqanngikkutta akiligassaq annertoorujussuanngortussaavoq. Politikkikkut naleqartitasi tassa ukua attatiinnassagussigit ilaasortallu ukua nutaanngitsut pigiuakkasi, piginnassagussigit qanoq iliussavisi? Attatiinnarniartussaanngilagut, attatiinnartuaannarnikuuagut, kisianni aap, suleriuseq allanngornikuuvoq aammalu partiitta imarisai allanngortiterpagut massakkut nutarsarlugit, ullutsinnullu tulluussarlugit. Qinersinissamut tullianimut Inatsisartuni qinersinissamut piareersaleruttorpugut, Inatsisartuni ilaasortanngorusullutik sassartussat massakkut aamma piareersaleruttorput. Taakkualu aamma saqqummiunneqarnissaat qilanaarnartorujussuupput, inuit piginnaasaqarluartuummata taakku akornanni qilanaarnartorujussuuvoq. Taamaammat siumut isigisariaqarpugut, siunissaq ungasinnerusoq isigisariaqarparput, aap, annaasaqarpugut aqqutaani, kisianni amerlanerujussuit partiitta iluanut aamma ilaasortanngorput, taanna nuannaarutiginartorujussuuvoq. Demokraatinit siulittaasuuvoq Randi Vestergaard Evaldsen, qujanaq takkussinnaagavit. Uangalu qujan. New Yorkimi Times Squarep ungasinngisaani bussit uninngavigisartagaanni Port Authoritymi ullaaq qaartitsisoqarpoq. Nunap iluani qimuttuitsut ingerlaarfiini qaartitsinermi qaartitsisoq allallu pingasut ikiligaapput, inuunerminnilli navianartorsiunngitsut paasissutissiissutigineqarpoq. Politiit sumi tamani takussaapput, qaartitsinerlu peqqarniisaarniarnerusoq borgmesteri Bill de Blasio oqarpoq. Angut qaartitsisutut pasisaasoq politiiniit tigusarineqarpoq. Ruslandip præsidentia Vladimir Putin pisortatigoortumik nalunaarutigineqanngitsumik Syriami tikeraarpoq. Sakkutuullu ukiuni marlunni Syriami sorsoreersut angerlarartinneri aallartillugit tikeraarnermini oqaatigaa. Sakkutuut angerlarartilernerani tunngavilersuutigaa peqqarniisaarniat Islamisk Statikkut nungusarneri naammassisimasoq eqqisseqatigiinnissarlu anguniarlugu politikkikkut isumaqatigiinniarnissaq tullinnguuttoq. Задача борьбы с вооружёнными бандами здесь, в Сирии. Sakkutuuliinermi siunertarineqartoq anguneqarpoq, iluatsilluaqaaq pilluaritsilu. Putinip Syriamiinnermini præsident Bashar al-Assad naapippaa tikeraarninilu nangillugu Egyptenimut ullumi aallarpoq, tappavanilu præsidenti Abdel Fattah al-Sisi naapissallugu. Ullutsinni pinngitsoorneqarsinnaannaarluarsimasut ilagaat internetti. Internettilu sukkanerusoq Telepostip ullumimmiit atuutilersippaa. Nunatsinni innuttaasut 80 procentii sukkanerusumik internetteqalerput. Nunaqarfinnili sukkanerusumik internetteqalernissaq utaqqeqqarneqartariaqassaaq. Nunatsinni sumiiffiit ilaanni internetterneq sukkanerulerpoq. Maannamut Nuummi Qaqortumilu tuniniarneqarsimasut sumiiffinnut assigiinngitsunut 14-inut maannakkut nioqqutigineqarput. Immap naqqatigut kabelip tallineratigut Nanortalimmiit Uummannaq tikillugu internetti sukkanerulerpoq. Illoqarfinni qulingiluani internet pingasoriaammik sukkanerulerluni 30 megabit angullugu sukkassuseqalerpoq. Illoqarfiit sisamat nunaqarfillu Kangerlussuaq ilanngullugu internetti 4 megabitsimik sukkassuseqarsimasoq ullumimiit 10 megabitsimik sukkassuseqalerluni. Imatut malunniuteqarpoq nunatsinni maannamut innuttaasut 37 procentii taamatut sukkasuumik internetteqarsinnaasimapput. Ullumiminngaanniit innuttaasut 80 procentii taama sukkatigisumik internetteqalersinnaassapput. Atuisut, attaveqaatit sukkassusiat datalu nassiussorlugilluunniit tigooqqarneqartut naapertorlugit ullumi akiliisarput. Nioqqutigineqalersuni nutaani datap annertuussusia killeqartinneqassanngilaq aamma flat ratemik taaneqartartoq, taamaalilluni internettip sukkassusia naapertorlugu akiliisoqartalissaaq. Pisisartuut eqqarsaatigalugu maannakkut pisiarineqarsinnaasut nutaat akii eqqarsaatigalugit annertunerusumik sukkanerusumillu pisisartuut pisinnaapput ukua nutaat nioqqutit eqqarsaatigalugit. Sukkanerusumilli internetteqaleraluartoq nunaqarfiit utaqqeqqaarallassapput. Nunaqarfinni 4G-mik attaveqaasersuinermut atatillugu maanna atortorissaarutigineqartut atortorissaarutsinik aqquteqanngitsunik sukkanerulersitsisussanik taarsersorneqassapput. Suliarlu aappaagu aallartinneqassaaq. Nunaqarfiit sukkanerusumik internetteqalernissaat anguniarlugu suliniut alla, projekti alla ingerlattussaagatsigu. Taannalu 2018-imi aallartittussaagami tassanimi suliaq taanna ingerlappat aamma nunaqarfiit ilanngutissapput. Maanna Telepostimi nioqqutaareersuniit atuisuuneq internetsimut sukkasuumut nuussissagaanni tusass.gl-ikkut allanngortinneqarsinnaasoq Telepostip aamma oqaatigaa. Tamakkuupput ataasinngornermi takutissinnaasagut, aqagu takoqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.